Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ pommes de terre farcies au poulet, lbaṭaṭa s uyaziḍ. Ad teddmem kilu lbaṭaṭa, ad teflum akkaki. Ata. Ad ten-teflum irkul, u ad tejmam ayen ad tekksem akkaki, ur t-tdeggirem ara. Akka. Voilà. Ça veut dire, kilu lbaṭaṭa, ad ten-teflum irkul. Akka. Ata. Kul tabaṭaṭa ad tt-teflum akka kif sin, ad textirem tibaṭaṭayin tinemmasin, iwakken ad qqiment akka di sniwa, ad beddent. Donc, ur ssexdamet ara timeqqranin n waṭas. D ayaki. Tura ad kfuɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura kfiɣ-tent-id irkul. Tura ad sent-uqmeɣ ciṭṭaḥ n lemleḥ, ad tent-id-qliɣ. Tura ad d-uqmeɣ la farce. Lbaṭaṭa-nni mazal ur tt-qliɣ ara. Ad zwireɣ d'abord di la farce, ad teww. Uqmeɣ-d zzit. Teḥwiǧem daki 250 neɣ 300 gram uyaziḍ en petits morceaux. Ad t-ǧǧeɣ ad yeqli daki. Akka. Tura imi yeqli uyaziḍ-agi yefka-d yakk aman-is, ad s-d-rnuɣ tibṣelt. Ad tt-tgezmem yakk akka cwiṭ cwiṭ. Neɣ berra neɣ. Yakk yiwet n tfelfelt ad tebḍum akkaki, yiwet n tmeqqrant neɣ snat n tlemmasin. Ad tebḍum en petits dés akka. Ad ten-ǧǧeɣ daɣen ad qlin. Atan tura mi qlin cwiṭ isufar-agi yakk, ad sen-d-rnuɣ lemleḥ, nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan, waki ras lḥanut, nnefṣ n tejɣelt, yakk cwiṭaḥ n curcuma. Ad ten-rwiɣ yakk akka. Ad ten-ǧǧeɣ daɣen ad rnun tiwwis. Sima ad gezmeɣ lbaṭaṭa-nni i d-kkseɣ sdaxel, lbaṭaṭa en petits morceaux. Tura ad s-d-rnuɣ lbaṭaṭa, atan gezmeɣ-tt-id akka en petits morceaux, mi akken i d-kkseɣ. Ad ten-qliɣ yakk akka tura. Tura mi d-uqmeɣ akkaki, rniɣ-as-d nnefṣ n lkas n waman i wakken ad teww lbaṭaṭa yakk lxeḍra nniḍen. Atan tura ad d-qliɣ lbaṭaṭa, sseḥmaɣ-d zzit, ad tt-id-qliɣ akka. Voilà. Ad s-d-uqmeɣ nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus. Parce que yewwa kullec tura. Ad t-rwiɣ cwiṭ, ad as-ssenseɣ. Tura aql-i uqmeɣ-d snat tjuɣlin n zzit. Iwakken ad d-uqmeɣ une petite sauce tomate. Ddmeɣ-d yiwet n tejɣelt n ticcert. Ticcert-nni conserve. Ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Ad tt-id-qliɣ akka. Ad s-d-rapiɣ snat n ṭumaṭacin timeqqranin. Ad s-d-rnuɣ snat tferrawin n ṛṛend yakk zɛiṭra. Ad jehdeɣ i ufernu. Ad s-d-uqmeɣ tura ciṭṭaḥ n lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ ciṭṭaḥ ifelfel aberkan. Ad tt-ǧǧeɣ ad teqli cwiṭ akka. Tura ad s-d-rnuɣ lkas n waman. Ad teww deg-s. Ad s-ǧehdeɣ i ufarnu. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww tura. Ahan tura semmḍet lbaṭaṭa-yagi. La farce-agi tura ad ddmeɣ ad ččareɣ tibaṭaṭayin-agi akkagi. Tura ad tent-kemmleɣ yakk, ad tent-ččareɣ akka. Attan tura tewwa la sauce. Ad tt-id-zmireɣ ɣer le moule. Akka. Ad d-ssuɣ yakk tibaṭaṭayin akka zdaxel. Ad tent-serseɣ akka. Ad s-d-rapiɣ mbeɛd afermaǧ sufella. Ad tent-rreɣ ɣer lfur. Voilà. Atan tura rapiɣ-as-d afermaǧ, ad t-rreɣ ɣer le four. Ma yeww, ad d-uɣaleɣ, ad wen-d-ɛemreɣ amursu ad twalim. Atan tura yewwa, ssufɣeɣ-t-id si lfur, ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ cwiṭ. Atan tura ad wen-d-fkeɣ ad twalim. Bnint mliḥ, ssarameɣ ad tɛerḍem. Atta. Tewwa lbaṭaṭa, yewwa kullec. Tewwa di la sauce tomate-nni. Atta. Voilà. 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 Ssarameɣ ad tɛerḍem. Voilà. Atta. Bninet. Voilà. Atta. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as, uqmet-iyi j'aime, abonnez s aniwel n Sisi. Ssezmert imensi-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.